Bewenners ha harren nocht fan de oerlêst troch groepen jongeren by it Ljouwerter Zamenhofpark en de plysje kin net folle dwaan. Oant der no, krekt as yn Camminghabuorren, in samenscholingsverbod ynsteld is en ek in ferbliuwsferbod. Mensen kunnen een verblijfsverbod krijgen van 24 uur, dat kan ook weer verlengd worden. Mensen kunnen boetes krijgen en het escaleert. Hoe vaker jij het overtreedt, hoe vaker je ook aangepakt kan worden. Wa't him gewoan oan de regels hâldt yn it park, krijt gjin lêst mei de plysje. Men moet zich houden aan de regels, dus er is een samenscholingsverbod. We gaan natuurlijk alleen maar opsporen en handhaven wanneer er echt reden voor is. Dus het wordt geen heksenjacht, maar we weten wel precies welke jongerengroepen het zijn. Dat weet de politie, dat weten de stadtoezichthouders. En die jongeren zijn nu gewaarschuwd. Crone seit dat dizze maatregel gjin teken fan ûnmacht is fan plysje en gemeente. Nee, het is juist een bewijs dat de politie de extra bevoegdheden krijgt die nodig zijn. Maar we leven ook in een vrij land, dus je doet dit alleen maar als het echt nodig is. No, dat je oerlis hân hiene mei âlders en wykpanel wat sukses hân hiene, wie dit net nedich west natuerlik. Nee, maar de politie had te weinig bevoegdheden. Dus het kon een kat-en-muisspel worden tussen politie en overlastgroepen. Dat kan nu niet meer. Nu heeft de politie extra bevoegdheden om in te grijpen en dat is ook goed. It giet om in ferbod fan in pear moanne dat ferlingd wurde kin as dat needsaaklik is. It soe yn Camminghabuorren al effekt hân ha. Het heeft daar zeker effect gehad. In de gebieden waar het was is de overlast echt afgenomen. Natuurlijk blijven er altijd weer andere plekken waar het dan opkomt. Maar dan gaan we daar de overlast weer verminderen. Het gaat ook voor een deel van de binnenstad. En ek yn de Blommebuert soargje ferfelende jongeren foar oerlêst en binne der fernielings. Sa binne der dizze wike beamstammen omseage dy't bedoeld binne om op te sitten. Toch hat de gemeente foarearst net it plan foar noch in samenscholingsverbod.